Bon ben là, je filme. Fait qu'essayez donc de pas dire des affaires stupides. Mon cul, Joe, ça recule un petit peu plus. À À quand, la pointe de la flamme qui est la plus chaude. à quand le mot sodomie? Sodomie. Oh, Marc! Allumez-vous dedans. Alors, je pense pas. Oh, Pourquoi tu l'allumes aux deux bouts, Marc? Parce qu'il est comme coupé. Il y a un bout que ça se joignera pas. Mais là, il Ok, allume pas, il fait chier. Littéralement, je suis vraiment en train de chier à terre. Ah, Je tremble. je te filme là en Se plus. dire de même, c'est pas évident. Ça, c'était Jean-Philippe, garant. Ouais, c'est bon, on est dans le temps public. Le monde va penser quoi de moi, mais que je sois genre maître. C'est lui qui chiait pendant qu'on allumait le Spock là. 40 ans plus tard, genre. Bon ben check